tikaonato chithunzi chimachosera pasikini pa topo ablazi amenewo zina lawo ndekuti ndi a Gift Banda, zaka zawo zakubadwa ndekuti ndi 21, pamene tikuyankhula pano ndekuti polisi ya Mponera yawata patu ablazi amenewo ndithudi ali mchitoposi. Nkhani yaketu ndiyokhuzana ndi mada enabe kumazafunsa kuti kodi chachitika ndi chani, apha ndani kuti akathere ku chitoposi. Ayi ndithu makosana tiloleni tikuyalireni nkhani yonse imene yakhalira ndi cholinga choti muthe kuyitsata bwinobwino. Mkulutu amene monga metafotokozera kale kuti ndi Gift Banda amakhalatu ku dowa, kumano dowa wake ndekuti wa side ya kumadisi uku. Anthu amenewa ndekuti no amakhala ndi makolo awo ameneno amagwira ntchito ndekuti ku estate ya Baloni. Titha kunazo noti makolo awo ndekuti ndi maintenance kumeneko. And then anthu amenewa ndekuti ali ndi nzawonso amene zina lake ndekuti ndi Thomas Yosefe ameneno zaka zake zakubadwa ndekuti zinali 20, pamene tikuyankhula pano anthu amenewa ndekuti no ndi malemu anamwalira. After no ndekuti anaphedwa ndi anthu amenewa a Gift Banda. Of course anthuwa ndekuti anali ma friends pondapa mpondepo. Makolo awo onse ndekuti no amakhala kumeneko ku estate ya Baloni kumene amakhala kugwira ntchito ngati maintenance. Ndeno chimene chinazachitika ndichonena kuti anthu amenewa a Gift Banda anali ndi kachibwenzi kawo kumenekoko. Ndeno monga ma friends adawa Thomas amaziwa bwinobwino nkhani yokhuzana ndi relationship imene inalipo pakati pa a Gift komanso Bruna yawoyo. Nde monga ma friends amakhala akuwuzana zinsinsi zokhuzana ndi relationship ya anthu amenewa. Ndeno zikuoneka kuti no panali kufoka kwina kwake nkhani yokhuzana ndi relationship zomweno zinapangisa zonena kuti a Thomas Yosefe apange capitalize pa zofoka zimenezo. Nde anakumana no ndi dona ya a Gift after ndekuti kumvana nawo kuseri kuyamba no kupangaso chibwenzi kumeneko. Chibwenzi chinakhala chikupitirira chikuyenda ndithudi mwanseri. Adawa Gift osazindikira china chilichonse. Nde timadziwa kale kuti nkhani zikhala zotero relationship ndekuti inapitirira no kuyipa kwambiri, zimene no zinapangisa zona kuti a Gift ambe kuchita kafukufuku kuti kodi chimene chochitisa kuti relationship yake isakhale ikuyenda bwino ndi dona amene ndi chani. Finally kumapeto kwake ndekuti anazindikira zona kuti anthu amene wa Thomas ndi amenenso amakhala akuchita ubwezi wanseri ndi chibwenzi chakecho. Posatiratu zimenezi ndekuti a Gift anayamba no kusakasaka nzawoyi kuti no akangomupeza ndekuti khala ndewuja yosowatu oleresa. Andi zinachitikadi kuti siku linake kumeneko anakumana. Of course ndekuti a Gift amakhala kukonzekera kuti akazangokumana ndi nzawoyo ndekuti azapwerekana osati maswera mpaka nano amayenda ndi mpeni. Ndeno pa nthawi imene anakumana magazi amenewa inalitu ndewuja yopsa kwambiri yosowa oleresa. Andi chimene chinachitika nchona kuti ata Gift wa anayamba kuchepera mphamvu ndekuti a Thomas amayiona osati masewera. Nde atawa a Gift ataona zoti mazachita katondo anatulusa nono mpeni umene amakhala akuyenda nawo ja. Nde anapeza zoti mpeni uja ambaya nzawo ja pakhosi. Kuchoka pamenepo ndekuti anazambayaso m'manja pa mkono to pamenepo, zimene no zinapangisa zona kuti Thomas ndekuti agwe pansi kufenta pomwepo. A Gift ataona izi anaona ngati kuti atawa ndekuti afera pomwepo. Anayamba no kuthawira ku dera lina lake kumene no kuli mudzi umene umaziwika kuti na Mbuzi. Nde atapita kumeneko amaona ngati kuti apita no ku safe haven poti sangathenso kupezedwa kandi polisi ndi ena otero. Nde anakhala kubisala kumeneko kwa kanthawi kufikira pamene amkwatidwa ndi polisi. And then chimene chinachitika nchona kuti mbali ameneyo Thomas after ndekuti kufenta anthu anamutenga achifundo kuthamanga naye kupita ku chipatala cha kumadisi mission kumeneno achipatala anayamba kumpasa thandizo la zaumoyo kumeneko. Nde anakhala kulandira thandizo la zaumoyo kumano chifukwa cha condition imene inalili mwachisoni anapezeka zoti mbali ameneyo ndekuti anamwalira. Nde paja timadziwa kale kuti nkhani zikafika potero polisi imene anakupanga intervene. Nde polisi inayamba no kupanga kafukufuku kuti apeze kumene anabisala mkulu ameneyo Gift. Nde mix ya ukadaulo wa polisi awanisa kumpeza Gift komozi umene wana Mbuzi umeneno amutapa. Ndi padakali panopa ndekuti ali ku jobosi ya polisi pamponera pomwepa boma la Dowa. Nde amene amayankhulira polisi yakumeneko kumponera amene watundi amapasoni Msadala asimikiza kunena zona kuti a Gift padakali panopa ndekuti ali muchiloposi mwawo akuyembekezera zoti apite nawo ku bwalo la milandu akayankhe mlandu okhuzana ndi mada zomweno tikatenga ndi pino kodi makamaka pa section 209 imafotokoza bwinobwino kuti aliyense amene wachosa moyo wanzake ameneyo akuyenera kukumana ndi chilango chokhuzana ndi mada. Nde timadziwa kale kuti chilango chake
ndi life imprisonment. If that is pa court akapanga prove kuti anthu amenewa anapalamula mlandu umenewo. Nkhani zakenso boys zomvetsa chisoni kwambiri kumapeza zoti tikuperekana nkhani yokhuzana ndi mkazi. Ulire magayi boys tiyeni tipewe zopeweka ndithudi tizipewe chifukwa it doesn't give sense kumapeza kuti munthu ukuchosa moyo wanzako nkhani yake yokhuzana kuti apanga date ndi girlfriend wako. Chimodzimodzinso zimatha kutheka kuti azimayi kuchosana moyo nkhani zake zokhuzana ndi ma relationships ndi zina zotero. So zopeweka tiyeni tizipewe. Kulitu life after ndekuti relationship and chomvetsa chisoni ndichonena kuti mkazi ameneyo sanalinso mkazi woti anakwatira kuti ali naye pa khomo ndi chibwenzi chabe. Mwina anakhala zona kuti anali mkazi wa pa khomo oti anamukwatira mwina inakhala njira ina komano chibwenzi chabe. It doesn't make sense. Imatha kutha relationship umathanso kupeza munthu wachikondi wina zimatha kutheka zimenezo. Wachikondi ngati akupeza zoti apanganso date ndi munthu wina it simply shows kuti munthu ameneyo ndekuti ali dishonest palibenso chifukwa chonoti ulimbane naye ameneyo kapena uzikalimbana ndi munthu amene apanga naye date. Zimenezo ndi zopanda ntchito. Zinthu ngati zimenezi zimapeza zoti tachoserana moyo nkhani zokhuzana ndi ma relationships sizofunika kupangidwa accommodate in our modern civilization. Anyway, pepani kwambiri akubanja makamaka ndekuti no makolo ake a Thomas pamene pa sizinende bwino. Tikuzindikira kuti mukuyenda munyengo yowawa kwambiri komano ambuye okha ndi amene angathe kuonesa kutonthozani munthu ameneyi. Pamene penipeni tingoti mzimu wa malemu Thomas usemu mtendere. Nkuthekato magayi muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi ngati ndemangayo ilipo fotokozani comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu.